Tata nyakuli omwiguru, nturamya nokukugiza ibaralye. Oli murungi kandi oli mwebaze. Webalaba oburungi n'obukuru bwawe Yesu. Twizira mu maiso gawe mukama bakama. Twizira okunyumiza n'okuramya. Habwe ebirungi ebyotukolire. No hari kwingana Tata. No hari kwingana iwanyakiza abarwaire. No hari kwingana iwanyakwihaha ebibi. Tuganyire ebyokusisa byaitu. Kandi okize endwara zaitu. Onyumizibwe iwanyakula haiguru muno. Ikalira kitebe kyawe. Bayibuli negamba ngo ekitebe kyawe ndimi z'omuro. Onyumizibwe iwanya amahega abamalaika. Onyumizibwe iwanya kurwana ataina na kitara. Ntukusima we kigamba kyawe. Ntukusima abo bwesigwa bwawe. Ntukusima abo kubo tuberire bwesigwa. Twizire kusima mukama bakama. Twizire kuramya n'okugamba oli murungi kandi osemerire. Webalabo embabazi zawe nyingi. Webalabo kutugonza tutakagondeze. Webalabo kutuyihayo mukirimo okatujuna. Watu obomezo obutawaho. Webala Yesu habo kutufora bagwetu hamu naiwe ombukama bwaisitwe. Onyumizibwe hebwe kitinisa. Twizire kusima abo kutujuna. Twizire kusima abo kutuhekisembe kirayo obukoto ekisembe kyokujunwa. Twizire kusima wesagama yawe. Twizire kusima kwa Bibuli negamba omukubaho kwawe harimo okusemererwa okwijwire. Omukono gwawe harimo ebirungi bingi. Ekiro kyati mukama ntukusima habo kuba n'obutuli mukubaho kwawe. Ebirungi byawe nibijira obwomezi bwaitu. Embabazi zawe nizijira obwomezi bwaitu. Okuganja kwawe nikwijira obwomezi bwaitu. Omukubaho kwawe abarwaire bakira. Omukubaho kwawe abarwaire bakira. Omukubaho kwawe abacheke bafoka bamani. Omukubaho kwawe abatirwe hansi baimuka. Ntukusima moya arkwera. Habo kubole hano ekiro kyati kutwimucha. Oli mukikaro kino okutugara bishaka. Oli mukikaro kino okutukonyera. Oli mukikaro kino okutuhabura. Ababuzire no bagara mahando guhikire. Abahabire no bahabura moya arkwera. Ntukusima abokubaho kwawe Tata. Ntukusima abokubaho kwawe Yesu. No haru kwingani wowe Israeli. Onyumizibwe ebiro byona. Mukama bakama ntukuramya. Mukama bakama ntukugonza. Habo kubo tuberire mwesigwa. Abazairo no batulekereho iyo beireho waba muzairo waitu. Mukama ni warolero emfuzi. Ni wazirisa kandi ni wazikuza. No haru kwingana Tata. Iyo anyakukiza abarwaire. Iyo anyakuganyira ebyokusisa. Iyo anyakwimucha abantu obeha mucucu kandi obeikaliza n'abakama. Tukurozere nokola ebyamani. Nabwe kitwizire kusima ekiro kyati. Ntwimuche mkono yetu maiso gawe ntugamba webale. Webala abo bwesigwa bwawe. Webala abo burungi bwawe mukama. Webala abo kubo twihire nambe omnyanzi gwakabatusibire. Watugara mugabo bwo moya arkwera. Watugara mugabo bwo bukama bwa ruhanga. No haru kwingani wanyakula iguru muno. Osemerire Yesu Kristo manarango momezi. Osemerire wanyakula iguru muno. Osemerire Tata omomezi. Onyumizibwe gebro byona. Twizire kusima, twizire kukugiza. Ntugamba osemerira Yesu. Onyumizibwe ebiro byona mukama abakama. Ntwikiriza nebe bitakayikirira momezi bwaitu omazira kubikorahira. Habo kubo kagamba ngo bitarasabaga twikirize ngo bituhairu kandi turabitunga. Ekiro cyati twizire kwikiriza mukama. Ngwebye bitusabiro bihulire mukama kandi bituhaire. Nebitusabire emyaka nyingi. Hona omnyanzi gahabera bisibire. Amani gawe kiro cyati agaba malaika. Ngabisumurayo kandi ngabituletero mwibalya Yesu. Ebyo nebere bikereriro kutwikaho. Amani gawe kiro cyati mukama. Ngaleto obwangu mu sara zaito mwibalya Yesu. Haleluya mukama bakama. Ohebwe kitindisi wanyakula iguru muno. Ekiro kyati twizira kusima busima mukama. Ntukuhe kitindisi wanyakula iguru muno. Haleluya. Binu byona tusabire nturabo mwibalya Yesu Kristo mukama wetu. Amina.